Dumela ngithobela sanibonani molweni bhotani lotshani absheng zidresha nezidreshakazi zika Nonkwenkwezi. How are you my good people? Sanibonani. Ninjani kodwa? Thokozani camagwini. Makhosi zinhlonhlo ezinkulu ngithi bayede. Daloka. Ya ndibuyile ezidwesha. Namhlanje ndibuya ne video ndifuna sithethe ngephupho. Iphupho endicinga into balixhaphakele abantu abaninzi kakhulu. Iphupho elo xa ufumanisa intoba unomntu wakho owabhubhayo kodwa ukuxhaphakele emaphupheni emathongweni ukutsho. Isenoba ngumzali, isenoba ngumuntu ozalana naye, isenokuba yitshomi, into obuvana naye kakhulu. Akuvelele emathongweni ngongathi ngelinye ixesha abe ngathi kungona ngcwatywayo, ingathi ngona ingumngcwabo wakhe. Ngelinye ixesha akuvelele ethongweni engumuntu ongathi ukuqumbele, ukujongile but akakujonganga imehlo lakhe alihlanga. Ngelinye ixesha uyakhala, uyalila, wenza izimbo kodwa ezithile apha ethongweni. Ngoku ke ndifuna sithethe ngeendidi zeendidi zabantu abavela emathongweni besenza izimbo ezizindidi ngeendidi. Makhe siqale ngalo umthongo ingathi kungona ngcwatywayo, kungona ingumngcwabo wakhe. Like ube uqonda into yoba hayibo sakungcwaba ngo-2015 nje wena geli, ithini ngoku into yakho uyaqonda vele emathongweni. And ke ngoku ithongo lolu hlobo xa likuzinga linento eliyithethayo. Umntu xa simthonga kungona engcwatywayo, ithi loo nto leyo uzama ukuthumela umyalezo, ngebe uzama ukunazisa into yokuba akakaweleli ngaphesheya. Laa nto kuthiwa abelungu bazawuthi his or her crossover journey is not complete. Akakafika apho kuyiwa khona ngabantu ababhubhileyo, meaning they need assistance, udinga uncedwa ukuze akwazi uwelela ngaphesheya. Ngelinye ixesha ke ndizawuthetha ke isizathu soba le video nakhona ibe ngesiXhosa kungoba isiko endilazi kakuhle ncakasane lelesiXhosa. Ithi ke ngoku ngelinye ixesha ufumanisa into yoba umntu wethu simngcwabile kodwa asizenzanga iintsiko ezenzelwa umntu obhubhileyo. Ngcwabile utata iminyaka 5, utata zange wazilelwa, khange akhatshwe, khange abuyiswe. Fumanisa into yoba ke ngoku funeka uyakhala apho akhoyo ngoba kaloku akakwazi utya sithebeni sinye nabantu bakokwabo. You know, when it comes to ithongo, there's no gray area. It's either black or white. It's either ukhatshiwe okanye awukhatshwanga, ubuyisiwe okanye awubuyiswanga. Akho nto ithi hayi abantwana bam abakabi namali, hayi abantwana bam basebancinci. Akho negotiations phayana kwelaa cala apho uzawuthi hayi uba uzawuthethisana, uzawuthethelelwa ngukhokho ubani, ngutamkhulu ubani. Xa ungalenzelwanga isiko elithile ungaphandle. Ithi loo nto leyo xa nimlibazisa nimsokolisa utata wenu nilibele kukutya imali eGoli eKapa, ningalungiseleli ukuzilela umzali, nizazi kakuhle into yokuba usokoliswa nini. Uzawuvela ke ethongweni nimane nithonga nimngcwaba, ingumngcwabo wakhe. Camagu. Masijonge elinye apho mhlambi avela elila, uyakhala. Ekukhaleni kwakhe ngongathi ngumntu lo oweqwayisayo, uyayiva mhlawumbi ukhala uthwala izandla. Ngelinye ixesha eli phupho eli thongo ngumntu ozama ukweqwayisa okanye ukunoxwayisa into yoba khona into embi ezayo
lumkani. Mhlawumbi uyanixelela into yoba ukhona umuntu onizamayo, ukhona umuntu onigadlayo ngeentonga, ukhona umlingo ophoswayo ophoselwe likhaya lenu. Lumkani, phakamani. Wena mntu elivela kuyithongo kuthiwa kuwe ngeli xesha indlela azama ukuthi yeyi krweca abanye niphakame nani nithathe ezenu iintonga makuliwe. Mhlobo loba makuqiniswe umzi, maliqiniswe ikhaya, niqiniswe nani ukuze le nto ayibonayo izayo ayibone. Futhi ke ngolu hlobo akhala ngalo icacile into yoba ubona amandla ayo. Ithi loo nto leyo nantoni na ingenzeka ukubana ngaba anithathi manyathelo. Uqwalasele kumntu okhala ethongweni, umntu obonakala ingathi unesexwayiso anaso. Ngelinye ixesha umntu umthonge ejikeleza apha phakathi kwekhaya. Ekujikelezeni kwakhe ngumntu lona ongathi uyazimela. Samngcwaba kodwa umane umthonga wena, mhlawumbi ehamba emva kwezindlu echwechwa njalo njalo, okanye umile esangweni unijongile kalusizi. Ngumntu lona ozama unixelela into yoba akakahambi. Ithi loo nto leyo umoya wakhe uthwetyulwe, kodwa yena usekhona. Ngamaxesha athile uhlala afike azokroba apha kokwabo. Usisithunzela apha akhoyo, uthunzelisiwe, uzama unixelela into bavulana amehlo. Ngelishwa ke andilazi iqhinga lobuyisa umntu osisithunzela osethwetyulwe ngokupheleleyo. Into endiyaziyo nendiyikwaziyo kukumlalisa. Makasele ebhubha angabikho bhetere, bangakwazi ukumsebenzisa bemsebenzisela izinto ezimbi. Uyalaliswa umntu. Bana ngaba nikrokrela uba umntu wenu uyathunzeliswa, khona indlela into yoba sisele simlalisa undolala kunoba abe yinto yokudlala amagqwirha. Phinde ngelinye ixesha uthonge umntu wakokwenu okanye itshomi yakho, umthonge ekhala. Ngelinye ixesha uyazi indlela achaza ngayo into yoba akahambanga kakuhle, akhangahambi kakuhle. Ekukhaleni kwakhe ufumanisa into yoba siseqwayiso nakhona sokuba bethunana khani ndihlanguleni, mhlawumbi umke ngengozi, funeka evaswe amanxiba kuvaswe ingozi. Yayiva ke ngoku masibuyele kulowa uthunzeliswayo. Mos xa emane evela phakathi kwenu, amene evela ethongweni ephakathi kwekhaya, ufumanisa into yoba ngelinye ixesha lo mntu ethunzeliswa nje uphinde kusetyenziswe kwayena ukuba agadle nina nilikhaya. Ufumanisa into yoba kuthwetyulwe umoya wakhe emangcwabeni, uyasetyenziswa engesosithunzela ngelinye ixesha. Ngumntu ubhubhile, ekubhubheni kwakhe kwathwetyulwa umoya wakhe, kwasetyenzwa ingcwaba lakhe, wathatha umoya wakhe into yoba makaguquke aniflathele. Uzawuvela ethongweni ke ngoku umane ungamboni ubuso bakhe, umbone eze ngomva, uzama unixelela into yoba waguqulwa yena. Ithi loo nto leyo akazuza kakuhle kuni. Nalapho kufuneka amaxhwele ayaziyo into ayenzayo, umntu aphinde athini, umoya wakhe ulaliswe. Ibalulekile ithongo ngomntu ongasekhoyo, ngoba kaloku amathambo wethu funeka nakanjani akazukwazi uzinceda yena, uxhomekeke kuthi uba masimncede. Xa evela ethongweni masazi into yoba masiphakame.
leliphi nane nelinye ithongo. Ewe mani, ngelinye ixesha uyavela umuntu ethongweni, ufike uhleli nje uyavasa mhlambi apha ethongweni, uyahlamba okanye umbone esemlanjeni. Ngelinye ixesha uyakuxelela into yoba udinga ukuhlanjululwa, khange ahambe kakuhle. Phofu mandithi uhambe emhlabeni kunezinto ezimbi azenzileyo, mhlawumbi bethakatha, mhlawumbi utye imali umke kuzintetha, mhlawumbi utye imali mandithi ilifa walidlakaza, ilifa labantwana bomntakwabo umzekelo. Ngoku ke akamkeleki kwelaa cala ngenxa yezinto ezimbi azenzileyo. Omnye bethwele ukuthwala isithwalo sakhe, isisithwalo esibangela into yoba ikhaya wonke omnye umntu angabi nalakhe, ibe nguye yedwa. Xa efika kwelo moya ilizwe uyajeziswa phayana, bangamamkeli. Nalowo khona indlela yento yoba umoya wakhe siwuhlambulule ukuze amkeleke kubantakwabo kwelingaphesheya. Masicamagusheni mani, ndicinga uba mandiyishiye apho ukwenzela into yoba ingabi nintsi. Uyawuthi ke uba unombuzo uzawukhangela inamba yam phaa kwi-description box, andithumelele uWhatsApp okanye ungalibhala ithongo lapho apha. Kodwa kuba nzima ukuphendula amathongo kwii-comments. Ngelinye ixesha ndifuna ukubuza imibuzo, uyaqonda, malunga neli thongo lakho, ngoba ithongo lingangafani nelomnye. Camagwini. Yeah, masiphele kuloo ndawo. Please continue sharing and liking the videos, because kaloku when you share and like people, you are helping me. You understand? The YouTube logarithm works for people whose videos are shared a lot, whose videos are liked a lot. So ncedisanani noNonkwenkwezi ukuthi akhule bethunani. Apho ndileqa khona ngondileqa 20,000. I think I'm very close to 16,000. Iyawundincedisa ke into yoba uba uyayithanda i-content yam, please do share. Also join me on Facebook. I am Nonkwenkwezi. I have a Nonkwenkwezi Facebook page. I'm also on Instagram. On Instagram, I am khanya.jili. Don't skip the ads because they pay the bills. Thank you very much. Till the next one.